Ahaṃ vandāmi bhante. Iccāhaṃ Aṅguttaranikāye Catukkanipātapāliyaṃ Puññābhitandavagge āgataṃ bhojanasuttantaṃ desayissāmi bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhojanaṃ bhikkhave daddamāno dāyako paṭiggahakānaṃ cattāri dānāni deti. Katamāni cattāri? Āyuṃ deti, vaṇṇaṃ deti, sukhaṃ deti, balaṃ deti. Āyuṃ kho pana datvā āyusā bhāgī hoti, devassa vā manussassa vā. Vaṇṇaṃ datvā, sukhaṃ datvā, balaṃ datvā, balassa bhāgī hoti, devassa vā manussassa vā. Bhojanaṃ bhikkhave daddamāno dāyako paṭiggahakānaṃ imāni cattāri dānāni detīti. Yo ciññātānaṃ paradatthabhojinaṃ kālena sakkacca dadāti bhojanaṃ, cattāri dānāni anuppavissanti, āyuñca vaṇṇañca sukhaṃ balañca. So āyudāyī vaṇṇadāyī sukhaṃ balaṃ dato naro, dīghāyu yasavā hoti yattha yatthūpapajjatīti. Navamaṃ. Idāni pana gihissāmisisuttaṃ desayissāmi bhante. Atha kho anāthapiṇḍiko gahapati yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho anāthapiṇḍikaṃ gahapatiṃ bhagavā etadavoca: Catūhi kho gahapati dhammehi samannāgato ariyasāvako gihissāmisipaṭippadaṃ, gihissāmisipaṭippadaṃ paṭipanno hoti, yasso paṭilābhiniṃ saggasaṃvattanikaṃ. Katamehi catūhi? Idha gahapati ariyasāvako bhikkhusaṅghaṃ paccupaṭṭhito hoti, cīvarena bhikkhusaṅghaṃ paccupaṭṭhito hoti, piṇḍapātena bhikkhusaṅghaṃ paccupaṭṭhito hoti, senāsanena bhikkhusaṅghaṃ paccupaṭṭhito hoti, gilānapaccayabhesajjaparikkhārena. Imehi kho gahapati catūhi dhammehi samannāgato ariyasāvako gihissāmisipaṭippadaṃ paṭipanno hoti, yasso paṭilābhiniṃ saggasaṃvattanikanti. Gihissāmisipaṭippadaṃ paṭipajjanti paṇḍitā, samannāgate samagate sīlavante cīvarena upaṭṭhitā, piṇḍapātasayanena gilānapaccayena ca. Tesaṃ divā ca ratto ca sadā puññaṃ pavaḍḍhati. Sakkaccakammaṭṭhānaṃ kammaṃ katvāna paṭiggaṇhanti. Dasamaṃ. Puññābhisandavaggo paṭhamo. Sattudānaṃ. Dve puññābhisandā dve ca saṃvāsaṃ samajīvino, suppavāsā sudaṭṭho ca bhojanaṃ gihissāmisīti. Sādhu, sādhu, sādhu.